Felis djasabra! Ta spera ku tur hende ta bon. Bon bini den mi studio. Kaminda mi ta kompartí di tur kos un tiki ku boso. Awe trobe mi kier a pidi un tiki di boso tempu. So awe mi tin un tema ku mi kier a bai duna boso tambe mi pensamentu i perspektiva riba dje. Ta algu ku e las tempunan aki mi ta mira video di nan riba riba YouTube. Anto kaminda ku hendenan ta papia riba e topiko aki. Anto ta p'esei laatste ki trobe mi a mira e video aki di e dos gainan aki su kombersashon. Anto atrobe e gainan aki tambe a papia riba e topiko aki. Anto p'esei mi di no mi tin ku bin ku esaki pa asina bo sa duna bo sa mi pensamentu perspektiva riba dje. Ken ta e dos gainan aki ta? E dos gainan aki ta tin nan YouTube kanal, anto nan tin nan podcast nan keseinan. Anto e gai na links su nòmber ta Sneako. E tin shete shen di djesshete djessinku mil subscriber. Anto di mes esaki ta generer bèst wat view. Kaminda ku e ta traha mas seis sifra ku esakinan. Anto e gai aki tin un pensamentu ku el a klara, e ta mira kosnan awor aki kla, anto e ta mira ku segun e den mundu ku nos ta bibando aden awor aki tur kos ta bas'é riba manipul'é bo, manipulá hende keseinan, anto e su wowonan a habri, anto e ta bira awor aki ku sierto manera di pensamentu ku kosnan e tin. Anto esei pensamentunan aki ke pasa over pa otro gainan keseinan. Anto e otro gai na na rechts ei ta Abba, e tambe tin su podcastnan keseinan. Tambe tin un YouTube kanal ku un otro gai ku yama Preach. Anto e kanal aki ta tin 1.7 miyon subscriber ke meta un kanal ku ta wòrdu hopi mirá. Anto di mes nan ta generer mas view ku e guy na links ei. Dus nan ta traha mas sèn ainda ku e guy na links. Anto e guy na rèk na links ei ta pretendé ku e kos ku mi ta laga boso tende aki. Anto ora ei despues mi ta duna bo stan kiko ta mi pensamentu efektivo riba e kos. Des ora nos bai wak e video pa asina boso haña idea ta over kiko mi ta papiando. But they You should try understand that? to. A lot of guys give okay, but here here's my problem with it. A lot of guys give up, and instead of admitting where they're at or trying to improve, they make up excuses for why. Like they'll say the crypto guys that I'm doing videos with, they got lucky with their investments. It's like no, you don't get lucky. Like being smart puts you in lucky positions. Everybody can get it now. The internet allows everyone to be rich. You're making that face, but money now is all numbers on your phone. Okay, Sneako, you understand that the whole principle of rich is the whole idea of abundance? That if you have an abundance, somebody has to have less? Yeah, but You everybody so watching this stream has an internet connection, so we all have the capability to get there. Te aki ku e kos ta bai over den grote lijn ta ku e guy na links ta pretendé ku awendia tur hende por bira riku. Ku ku kos riba online pasobra tur hende tin un telefon di mes bo telefon tin un camera di mes ta ora ta como bo ta graba bo contenido pone esaki di mes riba youtube keseinan anto di mes bo ta traha yesen bira rico anto di mes e guy na reactie ta busca riba deye ku e kos di mes no ta bai asina pasobra. Pa bo tin riku, hende riku di mes bo mester tin hende pober, cual ta make sense, pero e no ke tende, so e ta pretende ku e kos e no mester ta excuse ku a tin hende pober, pasobra tur hende por bira riku awendia, solamente ta nan ta flo, ta kue nan tin ku kue nan telefon, bai wak por ta videonan ku ta bai over di. Kon bo ta hasi pa bo ta bira riku anto mes ora pa bo tur pasa esaki anto e ora pa bo tambe ta riku. Anto dikon ti bisa bo sa mi ta haña kos ki fasineran pasobra e hendenan aki ta hendenan ku no ta tenk e kosnan gut na nan ta hoor nan di un pensamentu anto e kos ku e tene duru anto nan no kere laga e los. Esaki ta un bon voorbeeld dje kos ei pasobra. Den mi video a pasá mi bisa bosnan mi ta haña ku Ora bo ta den kombersashon, bo mester ta skucha. Anto esaki ta un bon voorbeeld di ku ora mi ta bisa bo stan ku ora hende no ta skucha. Nan ta bezig ta pretendé di verkoop e kos ku nan ta kere den. Anto e kosnan ta para riba. Pasobra dikon ami ta mes ku e guy na rèks ei ke kos ei no ta make no sense. Mi ta splika boso dikon. Ok. Den e mundu ku nos ta bibando awor aki, a bisa bo stan ta e laga inkomennan ku e middel inkomennan ta nan ta pone e mundu drai manera nos konosé aki. A bisa bo stan ku ora bo bai wak tur e trabounan ku ta tuna kos pa falisitá e mundu aki ta e gruponan ei ta zòrg for. Onde bo papia over di limpiesa, onde bo ta monteur, bo a bisa bo sta kore bus, hendenan ku ta sirbi bo ora bo bai restaurant, whatever, tur e konan ei ta di laga inkomen, ku middel inkomen ta nan ta zorg for. Si tur hende bira riku. E ora ei tur e kosnan aki no ta eksistí mas, kimen e mundu ku nos konosé manera nos konosé awor aki ta stòp di eksistí. Anto mi ta bisa bo stan, ami no ke biba den e mundu ku tur hende ta riku ei. So ami mi ta bisa bo stan, mi ta respetá i mi tin apresio pa tur hende ku ta hasi nan trabounan den e middel middel inkomen ku e laag inkomen pasobra ami ta hasi di tur e kosnan aki ami ta hasi servisio di nan so ami ta haña geweldig por ehèmpel ku mi por saka mi shushi pafó anto ku despues nan ta trek di shushi ta pasa ku esaki bai kuné ami di hopi rèspèt pa e nan aki pasobra mi ta por bisa bo stan si tin hende tur e ta riku. Ta ken ta bai traha e trabounan aki? Ta ken ta bai traha trabou den fabrika pa traha e telefonnan ku e ta pretende ku tur hende tin awendia ei? Bo ta bisa bo e kos no ta make no sense. Anto e kos ta bisa atrobe ora ku e ta papia bo mester skucha hala patras pa wèrk. So te ora nan ey bo por bisa ey wara berdad e koe mi ta papia aki no ta make no sense. Ok. En berdad e parti ku e ta bisa ku natuurlijk e posibilidad tey ta klop. Pero esaki ta e kos ku tur hende no ta meko, esei ta tur hende no tur sa kaba, ta tur hende tin e mesun drive pa hasi e mesun kosnan, gelukkig ta tur hende tin e mesun pensamentunan. E mesun redenerenan. Dus e ko ke ta pretendiendo ei den un bida di ku nos ta den aki, e kos ei no ta wòrdu realisá pasobra no ta make no sense. Ok, ami ta esei ami ta bisa ku ora hende ta pretendé kos bo mester ta bo mester ta e mente abrí pa bo ta skucha. E kos ei ta keda para riba ku bo sta, bo mester skucha. Voor werk. Esaki ta un bon voorbeeld di hende ku no ta skucha nada, nada. Esaki ta mi pensamentu primitif riba e tópiko aki. Manera mi a bisa ta ku ami ta altijd open pa tur otro hende su pensamentu primitif riba kos. Laga mi sa kiko boso tambe ta pensa di e tópiko aki. Si boso tambe ta mir'é manera e gai na na links aki, anto òf boso ta mir'é por ta otro, laga mi sa. Manera mi a bisa ami ta altijd mi ke sa otro hende tambe su perspektifnan riba kos. Mi ta kere bai pa e di dos parti, mi ta kere bolbe duna bosnan e oportunidat riba shen florin. Dje manera aki mi ta kere bai duna bosnan e oportunidat riba shen florin. Kiko bosan tin ku hasi? E bia aki e ta bai den forma di kraslot. Mi tin sinku kraslot pa bosnan. Anto ki ta e bedoeling? E bedoeling ta ku bijvoorbeeld e kraslot number uno aki su gelukmunt ta sinku. Anto e bedoeling ta ku si nos bai kras e sinku vaknan aki, si tin dos mas di e munt number sinku aki bou di e sinku vaknan ei, e ora ei ta bo lòt a gana e shen florin. Manera mi a bisa tin sinku di nan, bivoorbeeld kraslòt number dos su gelukmunt ta dies, kraslòt number tres su gelukmunt ta sinkuenta, kraslòt number kuater su gelukmunt ta binti, anto kraslòt number sinku su gelukmunt ta bintisinku. Anto esaki ta nifiká e ora ku manera mi a bisa ku si bou di e sinku vaknan ei tin dos mas di bo gelukmunt, e ora ei ta e lòt ei ta gana e shen florin. Asina simpel e kos ta, dus gewoon bo tin ku bai wak ta kua di e lòtnan aki bo gevoel ta bisa bo ta te ta e lòt ganador, anto si e bèrdat ta te ta e lòt ganador e ora ei bo ta mak kans riba e shen florin. Asina simpel, manda bisa mi ta kua lòt bo ta kere ta esun, ta unu te ku sinku, anto e ora ei otro siman nos ta bai wak ta ken ta e persona òf e personanan ku lo bai mak kans riba e shen florin. Asina fásil e ta pa bo haña kompartí esaki ku mi. Esnan ku ainda ta wak mi videonan bo no a bai subscribe òf aboné riba mi kanal, kòrda bes esaki, kòrda primi riba e notifikashon bèl, kòrda pone riba all ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. Ami ta terminá mi dea awe. Mi ta spera ku tur hende ta pasa un geweldige diasabra i ku boso ta kuida boso kurpa i mi ta mira boso den mi próksimo video.